El grito de mi hija resonó en el auditorio como un trueno en la bahía de la Concha. Mi madre no es un error. Es mi milagro. En ese instante, el mundo se detuvo. Y yo, oculta tras la cortina del escenario, sentí que mi corazón se rompía en 1000 pedazos de vidrio esmerilado. Nadie sabía que yo era la madre alquilada. Esa sombra que habían convertido en chisme escolar. Pero las palabras de Lucía habían desatado una tormenta que nadie, ni siquiera yo, podría contener. Me llamo Carla. Y vivo en San Sebastián desde que el mar Cantábrico me acogió como a una náufraga hace 10 años. Aquí, entre las montañas verdes del Urumea y las olas furiosas que besan la playa de Ondarreta. He intentado construir una vida que no se desmorone como las torres de arena de mi infancia en Bilbao. Soy fotógrafa freelance. Capturo bodas en la parte vieja y retratos de pescadores con sus barbas salinas. Pero mi verdadero retrato es el de una mujer que ama a las mujeres en un silencio que duele. Lucía. Mi hija de 12 años. Es el sol que ilumina mis días grises, la llevé en mi vientre por una promesa rota. Un contrato de maternidad subrogada que me dejó con ella en brazos y un vacío en el alma. Todo empezó en el colegio Ikastola de Gros. Un lugar donde los niños aprenden euskera y castellano con la misma facilidad con la que lanzan puñales disfrazados de inocencia. Lucía llegó allí con su mochila de estrellas y su sonrisa que parece un rayo de sol filtrado por las nubes vascas. Pero pronto, los murmullos se convirtieron en insultos. Madre alquilada. Bebé de alquiler. Tu mamá te vendió como un pincho de chacoli. Lo oí de sus labios una noche, cuando volvió con los ojos hinchados como almejas abiertas. No es verdad, mamá, me dijo. Pero yo sabía que lo era. Porque yo había firmado ese papel en una clínica de Madrid. Desesperada por dinero después de que mi pareja de entonces, una pintora llamada Elena, me abandonara con deudas y un corazón hecho trizas. El contrato era claro: gestar para una pareja heterosexual adinerada de Madrid. Entregar el bebé y desaparecer. Pero ¿cuándo nació Lucía? Con su llanto como el viento del norte. No pude soltarla. Renegué el pago. Luché en los tribunales vascos por la custodia. Y gané. A costa de todo, mi reputación. Mi familia que me repudió por robar un hijo. Y mi propia fe en el amor. Aquella mañana de octubre. El aire de San Sebastián olía a sidra fermentada y hojas húmedas. Lucía se preparaba para el acto escolar anual. Un evento donde los alumnos recitaban poemas sobre la solidaridad vasca y la memoria de los ancestros. Yo la vi ensayar en nuestra casita de Amara. Con las paredes cubiertas de mis fotos en blanco y negro, ella de bebé en mis brazos. Nosotras dos en la romería de San Fermín. Riendo bajo la lluvia. Mamá. ¿Puedo hablar de ti? Me preguntó con esa timidez que hereda de mí. Asentí, sin imaginar que sus palabras serían un vendaval. El auditorio estaba abarrotado, padres con chapelas. Abuelas con mantillas bordadas. Y el olor a bollería fresca del catering. Me senté en la última fila. Invisible como una gaviota en la niebla. Lucía subió al podio. Su uniforme azul impecable. El pelo rubio recogido en una trenza que yo había peinado esa mañana con manos temblorosas. Empezó con voz firme, en Euskal Herria. Hablamos de etxea. De hogar. Pero, ¿qué pasa cuando el hogar duele? Habló de las burlas. De cómo la llamaban, hija de alquiler. De cómo defendía mi amor como un pincho defiende su palillo. Y luego. El golpe: mi madre me llevó en su vientre no por dinero, sino por amor. Ella es mi madre. No una extraña. Y si no lo entendéis, sois vosotros los alquilados del corazón.
El silencio fue ensordecedor. Algunos aplaudieron tibios. Otros murmuraron. Pero una mujer en la primera fila se levantó. Con el rostro pálido como la espuma del mar. Era Laura. Aunque yo no lo sabía entonces. Alta. Con el cabello negro azabache cayendo como cascadas sobre un abrigo rojo que parecía sangre diluida. Se acercó al escenario con pasos que resonaban como tambores de la tamborrada. Abrazó a Lucía. Y entre sollozos. Susurró, eres valiente. Niña. Como mi hijo lo fue. Luego. Se giró hacia el público. Esta niña nos enseña lo que hemos olvidado, el amor no se alquila. Se regala. Yo salí huyendo. El corazón latiendo como un tambor en Semana Santa. Afuera. La lluvia fina de San Sebastián me empapó como un bautismo forzado. No quería ser vista. No quería ser la heroína accidental de un drama que no pedí. Pero Laura me alcanzó en el aparcamiento. Bajo el toldo de un bar de pinchos. Espera. Dijo. Su voz ronca como el eco de las conchas en la playa. Soy Laura. Perdí a mi hijo hace 3 años. Un accidente en la autopista A8. Tenía 10 años. Como tú lucía casi. Sus ojos marrones eran pozos de dolor. Pero también de algo más, una chispa que me recordó a las fogatas de la noche de San Juan. Nos sentamos en un banco frente al río Urumea. Con el agua murmurando secretos antiguos. Me contó su historia mientras la lluvia tamborileaba en los charcos. Laura era viuda. Su marido muerto en un incendio en la refinería de Petronor. Y su hijo. Iker. El único faro en su oscuridad. El accidente la había dejado hueca. Trabajando como enfermera en el hospital de Cruces. Curando cuerpos mientras el suyo se desangraba en silencio. El discurso de tu hija. Me tocó aquí. Dijo. Tocándose el pecho. Me recordó que el duelo no es egoísta. Es compartido. Hablamos hasta que el cielo se aclaró. Como si el Cantábrico nos hubiera dado su bendición. Me contó de las procesiones de Semana Santa en su infancia en Tolosa. De cómo el dolor se disfraza de pasos y velas. Yo. A mi vez. Le hablé de Lucía. De cómo su nacimiento fue mi redención y mi maldición. No mencioné mi orientación. No aún, en San Sebastián. El amor entre mujeres es como el euskera, susurrado. Pero vivo. Esa noche. Al acostarme en mi cama con vistas al monte Urgul. Soñé con sus ojos. Con un abrazo que no era de consuelo. Sino de anhelo. Los días siguientes fueron un torbellino. Lucía volvió radiante de la escuela, las burlas se habían evaporado como la niebla matutina. Mamá. Esa señora Laura dijo que soy una heroína. Exclamó. Abrazándome con sus brazos delgados. Invité a Laura a un café en la cafetería de la parte vieja. Donde el aroma a café con leche se mezcla con el salitre. Llegó puntual. Con un vestido floreado que contrastaba con su melena oscura. Y una sonrisa que iluminaba más que las luces de la fiesta de la tamborrada. Allí. Entre tazas de chocolate caliente para Lucía y sidra para nosotras. Nació algo frágil. Hablamos de libros, ella amaba a Chillardegi. Yo a Unamuno. De las playas escondidas de Pasaya. De cómo el mar cura lo que las manos no alcanzan. Lucía se encariñó con ella de inmediato, Laura. Cuéntame de Iker. ¿Le gustaba el fútbol como a mí? Y Laura. Con voz suave. Sacó fotos de su teléfono, un niño risueño con la camiseta de la Real Sociedad. Posando en la playa de Zurriola con una tabla de surf.
Pero bajo esa calidez yacían las grietas. Una tarde, mientras paseábamos por el monte Igueldo, con el funicular traqueteando a lo lejos, Laura me confesó su secreto: Carla, no he tocado a nadie desde que murió Iker. El duelo me congeló. Yo asentí, ocultando el mío, el miedo a amar de nuevo. Después de Elena, que me dejó por un hombre normal. Nuestras manos se rozaron en el sendero. Y el roce fue eléctrico. Como un rayo en tormenta vasca. Pero retrocedí. Somos amigas, dije, mintiéndome. El conflicto estalló una semana después. En la romería de la Virgen de Guadalupe. San Sebastián bullía de icurriñas y danzas. El aire cargado de chacol y coros. Lucía bailaba con otras niñas. Su falda volando como alas. Laura y yo nos sentamos en un banco de piedra. Bebiendo vino tinto de Rioja. Te quiero, Carla, murmuró ella. Su aliento cálido contra mi oreja. El mundo se inclinó. La besé allí. Bajo las estrellas. Un beso salado de lágrimas contenidas. Fue romántico. Humano. Como un poema de Rosalía de Castro adaptado al euskera. Pero al día siguiente. El primer golpe. En el supermercado de Iturribide. Una vecina chismosa me interceptó: oye, Carla, ¿esa Laura es la viuda de Tolosa? Dicen que bebe para olvidar. Que su hijo murió por su culpa, ella iba al volante esa noche. El rumor era veneno puro. Destilado en las cocinas de Amara. Llamé a Laura. Furiosa: ¿es verdad? ¿Me has mentido? Ella sollozó al teléfono: no. Carla. Fue un accidente. El hielo en la carretera. Pero la culpa me come viva. La duda se instaló como la niebla de la ría. Empecé a espiar sus perfiles en redes. Viendo fotos antiguas donde sonreía con Iker. Pero también botellas vacías en el fondo. ¿Era adicta? ¿Podía confiar en ella con Lucía? Mis noches se llenaron de insomnio. Mirando el techo agrietado. Recordando cómo Elena me traicionó con mentiras piadosas. No más secretos. Me juré. Lucía notó la tensión. Mamá. ¿Por qué no invitamos a Laura a cenar paella? Como en las fiestas de la merindad. Intenté. Pero el orgullo vasco es terco como el roble. Invité a Laura. Y la cena en nuestra cocina olió a azafrán y marisco fresco. Hablamos de todo menos del elefante, el accidente. Pero cuando Lucía se durmió, Laura se quebró. Carla. Si bebí esa noche. Un vaso de vino. No mucho. Pero el hielo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. La abracé. Y en ese abrazo, el perdón brotó como una fuente en el monte Ulia. Nuestra relación floreció entonces. Un romance tejido con hilos de vulnerabilidad. Paseos por la bahía al amanecer. Donde el sol teñía el agua de oro, cenas en el aquelarre. Con vistas al faro de Fuenterrabía, noches en que nos contábamos sueños en euskera aprendido a medias. Laura me enseñó a cocinar marmitaco. Y yo le mostré mis fotos secretas, desnudos artísticos de mujeres en la playa. Sombras que hablaban de deseo contenido. Eres libre. Carla. Me dijo una vez. Besándome el cuello. Y yo contigo. Pero los secretos no duermen, acechan. Una mañana de noviembre. Con el viento del nordés azotando las persianas. Recibí una llamada de Madrid.
Era el padre biológico de Lucía. Un empresario que nunca había querido saber de ella. He oído del discurso. Quiero reclamarla. Tú la robaste. El pánico me invadió como una ola traicionera. No le conté a Laura, temía su juicio. Temía perderlo todo. Los días se volvieron un laberinto de mentiras piadosas. Por fuera. Todo parecía idílico, Laura recogiendo a Lucía de la escuela en su viejo Seat Ibiza. Las tres comiendo helados de Iturbide bajo el sol pálido del otoño vasco. Por dentro. Yo era un huracán contenido. Revisando correos legales de abogados madrileños que amenazaban con desenterrar mi pasado. Custodia compartida. Decían. Como si Lucía fuera un bien mueble. Cada noche. Cuando Laura dormía a mi lado, había empezado a quedarse en noches alternas. Su cuerpo cálido contra el mío como un ancla. Yo me despertaba sudando. Imaginando tribunales en Vitoria donde me arrancaban a mi hija. Laura notaba mi distancia. Pero lo atribuía al estrés de mi trabajo. Tus fotos son poesía. Carla. Me decía. Hojeando mi álbum de bodas en la terraza con vistas al Cursal. Yo sonreía. Besándola con labios que ocultaban el abismo. Nuestro amor era profundo. Un río subterráneo como el Urumea bajo tierra, pasional en susurros. Romántico en gestos pequeños, una nota en euskera en su almuerzo. Un ramo de hortensias azules de su jardín en Loyola. Pero el secreto me carcomía. Como el musgo en las paredes de la Catedral del Buen Pastor. El conflicto se agudizó en diciembre. Con las luces de la Navidad iluminando la Concha como un collar de perlas. Laura organizó una cena navideña en su piso de Egia. Un ático modesto con vistas al monte Adurza. Invitó a sus amigos de Tolosa, maestros y enfermeras como ella. Y a mi familia lejana. Esa tía de Bilbao que aún me mira con recelo por elegir el camino equivocado. Lucía estaba eufórica. Decorando el árbol con bolas de cristal soplado de la Bisbal. Mamá. Laura va a ser como una segunda mamá. Exclamó. Y mi corazón se hinchó de esperanza y terror. La cena fue un festín vasco, cordero asado. Alcachofas confitadas. Y tarta de nueces que Laura horneó con manos temblorosas. Brindamos con chacol y espumoso. Contando anécdotas del Agros de San Sebastián. Pero entonces. Mi tía. Con su lengua afilada como un cuchillo de cocina. Soltó la bomba, ¿y cómo va eso de la madre alquilada? Carla. ¿No te arrepientes de haberle quitado el hijo a esa pareja rica? El silencio cayó como nieve pesada. Laura palideció. Su copa temblando en la mano. Lucía corrió a su habitación. Sollozando. La confronté después. En la cocina. Mientras fregábamos platos con agua hirviendo. ¿Por qué no me lo contaste todo? Exigió Laura. Sus ojos marrones ardiendo como brasas. No es solo el discurso, es tu vida entera. ¿Me amas? ¿O me usas como muleta para tu culpa? Sus palabras fueron dagas. Cortando hondo. Te amo. Respondí. Pero la duda ya estaba sembrada. Esa noche. Durmió en el sofá. Y yo en la cama. Contando ovejas que pastaban en los montes vascos. La traición vino de donde menos lo esperaba, de mi propio pasado. Elena. Mi ex. Reapareció como un fantasma en Semana Santa. Me escribió desde Barcelona, he oído de tu nueva familia. ¿Necesitas ayuda legal? Sé lo del contrato, lo firmamos juntas. Pánico. Elena era abogada. Especialista en derechos familiares. Y su oferta olía a manipulación.
Pero en mi desesperación la llamé. Ayúdame. Por Lucía. Supliqué. Nos reunimos en un café de la parte vieja. Bajo el retrato de la Virgen Blanca. Elena. Con su cabello corto teñido de rojo y ojos que aún me hipnotizaban. Me tocó la mano, te echo de menos. Carla. Esto con la viuda. Es un rebote. Le conté todo, el miedo a perder a Lucía. El amor por Laura que me aterrorizaba. Elena sonrió. Felina, puedo anular la demanda. A cambio. Dame una noche. Por los viejos tiempos. Fue una propuesta que me revolvió el estómago. Un eco de nuestro pasado tóxico. Rechacé. Pero el daño estaba hecho. Laura vio una foto nuestra en Instagram, Elena posando conmigo. Caption, reencuentro con mi musa. La confrontación fue brutal. En la playa de la Zurriola. Con las olas rugiendo como testigos. ¿Estás viéndote con ella? Gritó Laura. Lágrimas mezclándose con la espuma salina. Me traicionas después de todo. Intenté explicar, fue por los abogados. Por Lucía. Te juro que no. Pero sus ojos se endurecieron. Como el acero de los barcos en el puerto. Eres como yo temía, una ladrona de corazones. Alquilas amor como alquilaste un vientre. Se fue. Caminando hacia el faro. Su silueta recortada contra el atardecer púrpura. El abismo se abrió. Lucía. Al enterarse. Me miró con ojos acusadores, la has perdido por mentiras. Mamá. Como en la escuela. Me hundí en la depresión. Cancelando sesiones fotográficas. Vagando por el monte Urgul como un alma en pena. San Sebastián. Con su belleza melancólica, las gaviotas gritando. Los pinchos humeantes en los bares. Se volvió opresiva. Pensé en huir a Bilbao. Empezar de cero. Pero el mar me retenía. Susurrando que el amor verdadero no se escapa. El punto de inflexión llegó en enero. Con la tormenta Fabien azotando la costa. Laura me llamó a medianoche, ven. Necesito verte. Su piso en Egia era un caos de libros desordenados y fotos de Iker. Estaba ebria. No de alcohol, había jurado dejarlo. Sino de dolor. Te odio por mentirme. Pero te amo más. Confesó. Cayendo en mis brazos. Hablamos hasta el alba. Desnudando almas, yo admití el pánico al compromiso. El fantasma de Elena, ella. La culpa por el accidente de Iker. Como un sorbo de vino la había marcado como asesina a sus propios ojos. Perdóname. Susurré. Besándola con ternura que era redención. Hicimos el amor no carnal. Sino espiritual. Entrelazadas en sábanas que olían a lavanda vasca. Prometiendo verdad absoluta. Pero el destino. Caprichoso como el clima del Cantábrico. Tenía otro golpe. El padre de Lucía llegó a San Sebastián un viernes de carnaval. Alto. Trajeado como un torero de Madrid. Se presentó en la escuela con papeles en mano. Soy Javier. Quiero conocer a mi hija. Lucía. Aterrorizada. Me llamó mamá. Un hombre dice que soy suya. Corrí. El corazón en la garganta. Encontrándolo en el patio. Rodeado de niños con máscaras de cabezudos. Laura estaba allí. Sosteniendo a Lucía como una leona. La escena fue un torbellino, Javier exigiendo ADN. Yo gritando sobre derechos vascos.
Laura interponiéndose, esta niña tiene dos madres aquí. Tú la abandonaste. La policía llegó. Alertada por la directora. Y nos separaron en la comisaría de Reyes Católicos. Allí. En una sala fría con olor a café rancio. Javier soltó su bomba, sé lo de tu amante. Carla. Una viuda alcohólica. No eres estable para criar. El rumor había viajado. Amplificado por chismes de Madrid. La noche fue interminable. Laura y yo. En el coche de vuelta. Con Lucía dormida en el asiento trasero. Lloramos en silencio. Esto nos destruirá. Dije. Ella apretó mi mano, o nos unirá. Lucha conmigo. Decidimos contraatacar. Elena. A regañadientes. Aceptó ayudar gratis por Lucía. No por ti. Presentando pruebas de mi maternidad emocional. Pero el proceso fue un calvario, audiencias en el juzgado de San Sebastián. Donde jueces con togas negras diseccionaban mi vida como pinchos en un plato. Testigos, mi tía. Que mintió por rencor, vecinos que susurraron sobre mujeres solas. Laura testificó. Su voz firme, Carla me salvó. Como salvó a Lucía. Nuestro amor es familia. El clímax estalló en la vista final. Un martes de marzo con el equinoccio anunciando primavera. Javier trajo a su esposa. Una rubia impoluta que miró a Lucía como a un trofeo. Queremos compensarla. Dijo. Pero Lucía. Mi valiente Lucía. Pidió hablar. Subió al estrado. Con su trenza deshecha y ojos fieros, no sois mi familia. Mi familia es mamá y Laura. Que me quieren sin contratos. Vosotros sois extraños. El juez. Un hombre mayor de Hernani con acento guipuzcoano. Se conmovió. Falló a mi favor, custodia exclusiva. Con visitas supervisadas. Javier se fue derrotado. Murmurando maldiciones madrileñas. Afuera. Bajo la lluvia torrencial. Nos abrazamos las tres, un círculo de brazos que desafiaba al cielo. Pero la victoria fue pírrica. Laura. Exhausta. Confesó esa noche, Carla. El estrés. He recaído. Un trago anoche. No puedo ser la madre que Lucía necesita. Su honestidad fue un puñal. ¿Me dejas? Pregunté. El mundo tambaleándose. No. Pero necesito tiempo. Para curarme. Por nosotras. El dolor fue visceral. Como perder un hijo dos veces. La dejé ir. Sabiendo que el amor verdadero espera. Como el mar espera la marea. Los meses siguientes fueron un purgatorio de ausencia. San Sebastián. Con su eterna dualidad de sol y tormenta. Reflejaba mi alma, mañanas brillantes en la playa de Ondarreta. Donde Lucía y yo construíamos castillos de arena con nombres de pinchos changurro. Hilda. Y tardes grises en el bulevar. Donde el eco de la risa de Laura me perseguía como gaviotas. Ella se mudó temporalmente a un piso compartido en Donostia. Asistiendo a reuniones de alcohólicos anónimos en la parroquia de San Vicente. Nos veíamos por Lucía, recogidas escolares. Fines de semana en el parque de Ayete. Donde jugábamos a las cartas con reglas inventadas. Mi terapia impuesta por el juzgado fue un espejo cruel. La psicóloga. Una mujer de Baracaldo con voz como el rumor del metro. Me obligó a desenterrar raíces, el abandono de mi madre en la posguerra. Cuando huyó a Francia dejando a mi padre con 3 hijos, el amor por Elena. Que fue fuego fugaz, la subrogación.
No solo por dinero, sino por un vacío que gritaba madre en sueños. El amor propio no se alquila. Carla, me dijo. Aprendí a perdonarme. A ver en Lucía no un trofeo ganado, sino un regalo inmerecido. Laura. Meanwhile. Renacía. Me mandaba fotos, ella en terapia grupal. Riendo con extraños, caminando por los acantilados de Jaizkibel. Con el viento despeinando su melena, cocinando potajes para Iker en espíritu. Dejando platos en su tumba en el cementerio de Polloe. Estoy luchando por ser digna de ti. Escribía. Yo respondía con fotos mías, retratos de mujeres en el mercado de la Brecha. Capturando sonrisas que eran himnos al coraje femenino, lucía en clase de danzas vascas. Girando como un danzari. El reencuentro fue inesperado. En la Astenagusía de agosto. La ciudad era un carnaval de tambores y fuegos artificiales. El aire cargado de pólvora y sudor. Lucía insistió, mamá. El concierto de Miquel Laboa. Laura vendrá. El auditorio Cursaal vibraba con canciones en euskera. Baladas de exilio y amor perdido. Nos sentamos juntas por primera vez en meses, yo en el medio. Flanqueada por mi sol y mi sombra. Cuando Laboa cantó Chori a Chori. Esa ave que vuela libre. Laura tomó mi mano. Sus dedos entrelazados fueron un juramento silencioso. Después, en la playa de la Concha al anochecer, el sol hundiéndose como una hostia en el mar. El clímax emocional estalló. Lucía corrió adelante. Recogiendo conchas como tesoros. Laura y yo nos detuvimos. El agua lamiendo nuestros pies descalzos. He terminado el programa. Dijo ella. Su voz temblorosa. 12 pasos. Y el 12º es llevar el mensaje. A ti. Carla. Te amo. No como muleta. Sino como igual. Pero si no me quieres de vuelta. No la dejé terminar. La besé bajo la lluvia ligera que caía. Un beso que sabía a sal. A perdón. A futuro. Lágrimas rodaron, mías por el miedo vencido. Suyas por la culpa exorcizada. Pero el destino. Siempre vasco en su terquedad. Reservaba una última prueba. Javier. El padre biológico. Apeló la sentencia desde Madrid. Alegando influencia lesbiana perjudicial. El rumor se extendió como reguero de pólvora, artículos en Deia sobre la madre alquilada y su amante viuda. Chismes en las tabernas de la parte vieja. San Sebastián. Tierra de orgullosos. Se dividió, unos nos apoyaron con icurriñas en balcones. Otros nos lapidaron con miradas. La audiencia final fue en Vitoria. En el Palacio de Justicia. Un edificio de piedra fría como el invierno alavés. Lucía testificó de nuevo. Su voz un trueno infantil, mi familia es amor. Mamá y Laura me enseñan a volar. No a caer. Laura habló. Su testimonio un río de honestidad, perdí a mi hijo por un error. No perderé a esta familia por prejuicios. Yo. Por fin. Confesé todo, el contrato. El robo emocional. Mi amor por las mujeres como un himno a la vida. El juez. Una mujer de unos 60 con pañuelo a la vez. Falló con lágrimas en los ojos, el amor no discrimina. Custodia permanente. Javier se derrumbó. Firmando la renuncia final. Afuera. En la plaza de la Virgen Blanca. Nos abrazamos bajo la estatua. Con vitorianos aplaudiendo espontáneamente un final humano. No de película. Sino de vida real.
Regresamos a San Sebastián en tren. El paisaje de viñedos riojanos desfilando como promesas. En casa. Preparamos una cena simple, ensalada rusa, chacoli y un pastel de manzana de la abuela de Laura. Lucía propuso un brindis, por las madres que no se alquilan. Se eligen. Reímos. Lloramos. Y esa noche, Laura y yo nos acostamos juntas por primera vez en paz. No hubo pasión febril, sino una intimidad profunda, manos entrelazadas. Susurros de sueños compartidos. El mar Cantábrico cantando arrullos desde la ventana. Hoy, un año después, San Sebastián nos ha acogido del todo. Laura trabaja en el hospital de Bidasoa, curando no solo cuerpos, sino almas. Yo abro un estudio fotográfico en Gros, retratando familias diversas lesbianas, monoparentales, inmigrantes vascos. Lucía crece, defendiendo causas en la Ikastola, soñando con ser escritora de euskera. Visitamos la tumba de Iker cada Pascua, dejando flores y contando chistes que él habría amado. Nuestro amor no es perfecto, hay discusiones por tonterías. Como quien lava los platos después de la cena, noches en que el duelo de Laura la despierta gritando, mis miedos que aún susurran dudas. Pero es real. Humano. Romántico en su crudeza. Como el mar de la Concha, a veces tormentoso. Siempre eterno. ¿Y si alguien pregunta por la madre alquilada? Sonrío y digo, no. Soy la madre eterna.